Assalamu alaikum báiyain. Aijja fura 2 háftattú aró beci ói zargói Bangladecór protest, ibá misil zibá niki andolon buli hoó, ibá no ruker kiyólla. Rukibar nam uddá no lor. Zehetu aijja 2 háftattú aró ki beci ói giyé, internet bondó gorí félaiye, Facebook, YouTube, Telegram, TikTok, sób kessú ki bondó gorí félaiye, abar kúille, tarfore yó ibá fottóm to mane ki cóhor cóhor mazé soillé, ehón fura district or mazé kiyólla soler, recently ekká hóbor fúna zadde mane ki Hathazari madrasar mazé mane ki andolon cúru óiye. Hotá yián fúna zar. To báiyain, inde beggún buziyum. Etodin foijjonto protest, misil gorá, andolon ibá kiyólla hótom no ódde. Beggún de thík asé, andolon hótom kiyólla no ór hín de añára video last ot hoiyum. Hín buzibar agottú age samanno kessú mane ki mukoddama ókkol buzi. Keén hoilé, añára aijjar video mazé zikir goijjum de keén hoilé, sorboprotom foila cúrut keén hoilé, ahér andolon ibá, protest ibá kiyólla óiye de fura Bangladecór modde. Tarfore zibá niki ziyánolla niki óiye kuta system olla híyan de kuta diyan de sorkar de clear gorí de félaiye. Tarfore yó kiyólla andolon ibá no ruker. Ehón district or mazé fura Bangladec kiyólla endilla protest or mazé gorór, fura duniyar mazé kiyólla yián endilla fóli giyói. Ar international pressure ai baade de kiyólla Sheikh Hasina endilla gorér. Halake kuta system de mane clear gorí de félaiye youth ore. Toi youth e kiyólla no ruker. Halake híyanor dormiyanor mazkáne aró kessú asé niki, aró kessú hotá asé niki, ar youth e ki demand gorédde sorkar, toi sorkar ki goittó sadde youth e. Añárar nojuwan ókkol ar mane ki, añárar zin niki civilization asé, añárar zin niki Bangladecór manúic ókkol asé, zin niki Bangladecór manúic ókkol asé, ine kiyólla mane ki andolon ibá no ruker. Ei beggún zin niki mui onorare hoómar, ei beggún aijjar video ibár mazé ki hoiyum, añára buziyum, buzibálla cesta goijjum báiyain. Tóile añára ki gorí, video cúru gorí. हेलीकॉप्टर से स्टूडेंट्स को कैसे मार गिरा सकती है। बांग्लादेश में स्टूडेंट प्रोटेस्ट अभी भी जारी हैं। जो प्रोटेस्ट एक एंटी कोटा पीसफुल एजिटेशन से शुरू हुआ था, वो अब डिक्टेटर हसीना के बर्बरता के चलते एक pro democracy movement बन रही है। En andolon ibá kiyólla óiye de? 5th July 2024 or mazé, Dhaka Medical College buli hoó ekká de, Dhakar mazé ekká medical college asé, ziyánor mane ki 20 otóba 25 zon satro lig otóba manúic ókkol goliyaré ei medical college inor mazé mane ki maramari ogaira ókkol gorér, yahá tok ki utarar uddá marer, hontarare zara niki check up ogaira ókkol gorér ze student ore, hé mane doctor ore uddá marer. Student ore mariba. Medical college híyanor mazé goille de hé manúic hínor view dile saito soddo de kile otiya endilla, endilla mane ki fura decor mazé hal macal ói giyé, zani ki fura Dhakar mazé hé din mazé mane ki 15 July mazé son onora híyanor view ye. Aijja zaga mozaga, híyanor zoriya aijja hoto boro hondilla zaga mozaga, fura district loi taloi, cóhor loi taloi, ere beggúllo mane ki andolon ogaira ókkol ki gorér báiyain, soler. Zodi Bangladecór report mutabek mani dóri kile añára 200 foijjonto manúic mara giyé. Halake híyan golot báiyain, híyan óilde sorkar report. Ar zodi mane ki maincór estimated didi, kessú didi, sóhi bábe didi zainto sai dóri kile 1000ttú aró zayed manúic ki gora giyé, andolon ibár mazé mara giyé. Ar zibá niki ei ibá zibá niki Sohir Khan buli ere uggwá Bangladecór manúic zibá niki expert or bútottu, ibá ye nizor tweet or mazé hoóde keén hoilé Dhaka ekká de en zagar mazé, ze zagar mane ki cóto cót házar házar manúic ókkol dofon gora giyé, zibá niki, ze niki onora sait faron zagar dofon gora giyé de. Ar 5 házar, 8, 10, 12 házar tor bútore mane ki injure. Ítara mane ki lori sori no farer, endilla hamla óiye ítarar gar mazé. Yáttu aró beci maincór óre. But hínde añára lastottu buziyum. Age sorboprotom yián ekká gorí buzi félai keén hoilé báiyain, Bangladec hoñtté azad óiye, tarfore yián in hín tulota kuta system óile hín tulota óiye de báiyain. Tóile añára hotá buzi saidde keén hoilé, Bangladecór mazé uggwá tufan aiccé ki, ze tufanor nam niki keén hoilé Bula. 70, a massive storm swept into the Bay of Bengal, drowning 500,000 people. It was one of the worst natural disasters anywhere. Bula buli ere zibá niki 1917 or mazé accíl eriya. 1917 or mazé hétukkunor mazé yiánore, ziyán niki yián óile kiyór hissa accíl? Pakistanor hissa accíl. Ziyán niki ehón Pakistanor West Bengal buli hoó, ehón Bangladecór East Bengal buli hoó. Hétukkunor mazé mane ki East Bengalor mazé cúdu 10% maincé ki goittó de, Urdu zainto de, ar 90% maincé Bangla zainto de. Te zibá niki Bula tufan accíl, e tufan ibár mazé estimated hísab gorí sailé mottor mane ki, 3 lak foijjonto manúic ki ói giyé, mori giyé, zate niki mane ki West Pakistanottú ehón ze niki bortomane Pakistani asé, ítara ki no goré, modot ogaira ókkol no goré, zate niki mane ki East Pakistane ki óiye, 1970 or mazé war cúru goijje, tarfore West Pakistane ítarare ki beci beci maijje, ar bout manúic ókkol according to report mutabek iliya bout manúic ókkol hoçé zo foijje, Indiar mazé zo foijje, tarfore 1971 or mazé ibá ki óiye, decóre azad goijje hone, Sheikh Mujibur Rahman, zibá niki Sheikh Hasinar baf, Yétukkúnor mazé íba Prime Minister boinné dé eriya, 1972 mazé, yá 1971 mazé azad gorí baade 1972 mazé íba seat ziti baade election mazé íba ki óiye, íba Prime Minister boinné. E búla tufan híyanor mazé mane ki hone modot no goré, zibá niki West Pakistan asé, hítara modot no goré de yíanolla buli laraiwa ki óiye de, cúru óiye de, mane ki zaáte niki ítarare nizor fúañti rakíto saigil de yíanolla buli ere. Tarfore bout manúic ítarar hotá no mane, ítarattú modot no goré, Pakistane ítara zok cúru ói giyé, zaáte niki ítarar ekkán land, ítarar ekkán zaga, ítarar ekkán country, ítarar ekkán dec, ítarattú sai buli ere East Pakistanottú tengere mane ki óiye de, 1 bosóror bútore, 2 bosóror bútore íba ki ói giyé, somadan ói giyé. Tarfore Sheikh Hasinar baf zibá niki Sheikh Mujibur Rahman, íbaye nizor deccán ki óiye, azad goijjé, lak lak soinik, lak lak army loiyaré, lak lak youth loiyaré, híyar zomanar hotá hoódde zibá niki 1971 or mazé azad goijjé. Tarfore 1972 mazé Sheikh Mujibur Rahmane ki faiyé, ham faiyé báiyain. Mane ki búla tufan buli hoór 1979 or mazé aiccé, íba óilde mane ki duniyar deadly uggwá mane ki giyar bútore, endilla cyclone or bútore, zibá niki bout manúic íbar mazé ki óiye, hortale bout maincóttu gór sári zoó foijjé, bout maincóttu giya gorí zoó foijjé, bout maincé mori giyói, gór foriyare, bout manúic mane ki lak lak, 3 lak foijjonto manúic mori giyói. Ettukkúnor mazé zodi West Pakistan modot no goillé, te íba larai no bone, étalla buli yíantu ki óiye de báiyain, larai óiye de. Tufan íba zai baade tarfore larai gorí baade modot no gorí de yíanolla buli 1971 or mazé ki faiyé, Bangladece azadi faiyé. এবারের সংগ্রাম স্বাধীনতার সংগ্রাম। Hattú West Pakistanottu ziyán niki mane ki ehón East Pakistan buli hoóra, yíanore faiyé Bangladece. Hétukkúnor mazé hodún ki accíl, freedom fighter ókkol accíl. E hotá óilde beggún e inor bútore zin niki freedom fighter uggwá estemal goijjé. Ma freedom fighter íba óilde mane ki, íba uggwá en army zibá niki mane ki lak lak maincé sát diyé hare mari baiccót, West Pakistanottu dec loi baiccót, decóre azad gorí baiccót. Mane yíanore Bangladec fai baiccót. Zibá niki freedom fighter buli hoó Bangladecor army. E lak lak manúic ókkol héçe ki óiye báiyain, cóhid ókkol óiye. E hotá cúdu yían ar keén hoilé, e freedom fighter zibá niki estemal goromor, e lofzó yíanottu aijja edduggún andolon, e yían note gorí baade aijja edduggún protest ódde cúdu freedom fighter e inor zoriyalla buliya. Halaki samne hoiyum freedom fighter naki keén de keén no de yían. Sorboprotom yían buzibar agottú freedom fighter añára de honó uggwá video mazé hámaká zikir goijjum, Bangladece Pakistanottu dec keéngorí loiyé yían de añára zikir goijjum, íba óilde hé video íba no, íba óilde mane quota system man buziyaré, tarfore andolon íba no ruker kiyólla, rukíbar namot de kiyólla no lor, e yían buziyum de video mazé. Uán de areggwá video mazé incállah, onora zodi subscribe gorí raikko de óile channel ore, añí incállah hámaká mane ki honó din, honó din Bangladece Pakistanottu dec keéngorí loiyé de yíanor babote uggwá fura video onorare ki diyum, diyum incállah. Tarfore yían buzi félai keén hoilé quota system yían zeéñtte niki 1972 mazé Prime Minister ki faiyé, Prime Minister Sheikh Mujibur Rahmane dec faiyé, ettukkúnor mazé uggwá freedom fighter olla buli, otóba mane ki, duniyar zin niki Bangladecor population asé, ítaralla buli uggwá quota system, mane ki sorkari noukori uggwá bana giyé, sorkaror zibá niki job uggwá asé, ham uggwá asé, íba ze quota bainné de hondilla torika loi, hondilla strategy loi, enkele mottor onora son, héçe bútore, freedom fighter zin asé, báiyain, hínore hé hodún diyé enkele 30% quota diyé. Tarfore maiyafuaindólla 10%, héndilla ar 10% zela, district ogeiralla buli eriya, zin niki zela gram tram asé, ikka dikka hínolla buli ere quota bana giyé, quota íba diya giyé. Ar 1% óilde nizor maincólla zin niki physical disabled, mane ki lori sori no fare, e gínolla eriya. Toi yián óilde game báiyain, eçe zibá niki mui cúruttu uggwá zikir goijjóm, 30% quota zibá niki hare diyé, freedom fighter ore diyé, yián de uggwá thík asé ki ítara endilla mane ki mehénnot goríyaré decóre azad goijjé Pakistanottu, endilla mane ki ítara 30% dewa hoó de yián ekkebare mane hókkor hotá, ettukkúnor mazé diya yó foribó, kiyólla buli en hoilé ítara decóre azad goijjé, endilla decóre mane ki giyar ore ainné, mane kanun ore ainné, étolla buli 30% quota ítarare ki diya hoijjé. Ei yíanttulota ki óiye, game cúru óiye, halaki. Te hé quota íba aijjó táigiyói. Halaki mui zibá niki quota estemal gorógom, quota íbar mana ki? What is the meaning of quota? Quotar mani óilde mani ki báiyain, íba óilde sorkari uggwá noukori, zibá niki dec uggwá estimate goríyaré ki, dec uggwá hísab goríyaré uggwá, íba uggwá mani ki, mane de mane eçé hodún enko diya, sorkaror sakori, sorkaror sakori, sorkaror sakori hoó de íba endilla, zibá niki tuñí mori zailé yó tuáñr job hótom no óibo báiyain. Tuñí ódde sob somoi mani ki sorkarottu tiañ fat tái faribá. Freedom fighter zin niki asé, ítarare 30% diyé. Eddók de félaiye hare, tin borat gorí ek borat de félaiye hare, freedom fighter ore. Zate niki ehón amot hoódde ki sorkare abar kanun bodoille de, keén hoilé 2012, 2018 mazé ódde, 2012 mazé ki óiye hoilé ódde hítarar zin niki freedom fighter asé hítarar fuain, ítarar nati futi, ítarar grandfather or ekka dikka ziín niki asé, ítarar uçódde fuain, ítarar uçódde 30% diya foribó. Hone hoódde sorkare zibá niki ehón Cek Hasinaye hotá yián hoódde. Halaki yián hoitó sadde mane ki, añára zodi zará niki decóre loiye, zará niki freedom fighter ókkol accíl, ítarare no diyaré añára kuta, añára uitarare diyum niki, razakarore diyum niki, há? Zará niki dái ói juddóttu añárare decán no diyaré razakarore añára añárar kuta diyum niki, añárar hók diyum niki, hone hoódde Cek Hasinaye hoódde. Tó ehón didi, ehón decór population ókkol beci ói giyói. Ehón didi kuta íba didi 30% íba no homile, ítarar bacca ókkolla, ítarar giya ókkolla, ítarar futi ókkolla, ítarar nati futi, baccar bacca, baccar bacca, ogaira ziín niki asé, ítarar didi kuta íba dile mottor decór eddún population hín hontú faibo báiya. Hétolla buli andolon íba ki óiye de báiya? Cúru óiye de, hétolla buli mane ki protest íba ki ór de? Solodde, zaáñte ki mane ki decór mazé beci nokorir, beci mane ki endilla haz hormor beci komi de, yíanolla buli sóna onora entilla edúggu manúic neelito né. Kiyólla aái no fare de hétolla, ar beci manúic unemployed de hétolla báiyain, beci manúic unemployed or mazé híyanor crisis or mazé guzoredde, yíanolla buli zaáñte niki mane ki Bangladec ekkuare hili giyói international pressure aiyér, zaáñte niki student ore edún manúicore ki gorí maijjé, eto dóilla manúicore eto dóilla ki goijjé, hamla goijjé, eto dóilla manúic injure óiyare fori asé. Toi in ki? Dear Prime Minister ore ekkán hotá hoitó saim, kiyólla hoilé onorattu mane ki, onorattu hámaka hísab rakón sa, kiyólla hoilé halaki youth ottu ki zoruri lagedde motto. Onorattu ze youth or zoruri samne, hé youth or borosa one ki gorí felor, báñgi felor. Ze nojuwan, ze manúcor zorurot accíl samne, ar uggúa, ar motto onore 15 bosór ói giyói, macallah, one mane ki, kiyór mazé asó de, hamor mazé asó de. Tarfore ze youth or aró samne táito modde hé youth or borosa rakár uore, aijja hé youth ore one untu Dhaka University r mazé helicopter loiyaré ki goror, guli saror, hé youth ore héddur mari dor, hé youth ore héddur mazé mane ki guli maror, hé youth or aijja kobor, lak, házar házar kobor Dhakar mazé. Ze youth or onorattu zorurot, hé youth or borosare onora báñgi felor. Allahu Akbar. Bangladecor mazé báiyain estimated report or zoriya mana zade ki hoóde 16-17 koror ki asé population. Te ere har bosóror mazé uggúa mane 3 lak foijjonto fuain graduate óiyare mane ki pass out óiyare college ottu ki neele. Zodi hé youth hín, hé fuain hín ede de, hé nojuwan hín ede de aijja nokori no faddo de kile hanakkun fonná foriyare edukkun institute ot zaiyare, cóñr tal tolota school fori, college fori, university mazé zaiyare, tarfore hín kiyólla zoruri, zodi sorkari nokori, zodi sorkaror job, zodi Bangladecor mazé nokori no faile, endilla haz no faile, mottor hé fonná hín foriyare kiyólla, zodi 5000 koti hamai no faile, hé fonná hín loiyare, to kiyólla ítarare de kuta no der, hanakkun lak lak, 3 lak, 3 lak, fottek bosóror mazé bairor Bangladecor mazé. Report or zoriya, onora Google or mazé sóna, Google or mazé beggún faiba. Gorí sóna onora. Abar híyanor bade 2018 mazé student uggúa ki goijjé? Protest goijjé. Ze protest or zoriya niki keén hoilé, Sheikh Hasinaye mani loi de keén hoilé first class and second class or zoriya kutare ki gora zaibo? Sora diya zaibo. Eén hoi. Tarfore híyan ói bade tarfore híyan thík accíl, kintu híyan thík accíl hotókkun foijjonto, zetókkun foijjonto freedom fighter or sáñt fua zaiyare hoçé Dhakar High Court or mazé zaiyare ekkán report zana de keén hoilé endilla, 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 endilla ekkán dorhasto diye, ze dorhastor karone High Court, Dhakar High Court e hoódde ki abar óde óde ubare ki ainne ziba niki 30% uggúa ki accíl, 30% uggúa freedom fighter olla kuta bainne, hé kuta abar óde óde hítarare de félaiye, hon tarare freedom fighter or nati futi ogaira ókkolore. Óde óde ítarattú ki loi félaiye, first class ziba niki second class uggúa kuta accíl, ítaralla bóli kuta ziba niki sorai dil, e híba óde óde ki abar loi félaiye, e ítara ziín hoór freedom fighter or fuain de ziín hoór, híin óile ki sóiyi, tuáñra híin golot, tuáñra óile ki no faiba, kuta no faiba, óde óde ítara híin ítara 30% ki gorí félaiye, de félaiye. Ei ek karon yián, manúic tíya zagói de keén hoilé bái, endilla uggúa insaf asé niki? Mane freedom fighter or fuainde ziyán hoó yián, añára hoçé zaiyum, añára bát hoçé aiyum, añára ki razakar niki? চাইছিলাম অধিকার, হয়ে গেলাম রাজাকার। Bái, hotá óilde asól héçe. Bái, kiyólla razakar ziín niki homor híyan óilde mane ki ítara óilde fuain hín óilde decdrohi, ziín niki decor helaf fuain, étalla bóli ítarare ze kessú diya no zaibo. Ekkán hotá buzí loi keén hoilé, sorkare yián keén gorí zane hoilé, inde freedom fighter or fuain, inde freedom fighter or bacca ókkol, inde freedom fighter or nati futi ókkol, hín keén gorí zane? Ítarare aijja kuta 30% óde óde abar ziba niki 2018 mazé uggúa first class, second class híba uggúa diya giyé, híba abar kiyólla 30% híba kiyólla ítarare borabor gora giyé. Kintu sorkare keén gorí zane? Kintu public ottu no zanibo. Accá, en uggúa fua ziba niki iba itar bafe, itar dadaye, nanaye, itar giyaye, itar mane ki decóre azad goijjé. Yián sorkare keéngorí zane? Halaki yián no zane báiyain. Yián óile yián tó hoódde de furan strategy one use goijjé de. Honnán, ze mor gaibó, te be mor fúañti táki faribó de. Ze mor no gaibó, te mor fúañti táki no faribó. Hár hotá? Dear Prime Minister Sheikh Hasinar hotá héndilla. Ze niki molla óibo, taré mui dim de. Buijjó né? Ze molla no óibo, taré mui no dim. Mane ki? Ze mor gulam, taré be mui hábai dim. Ze mor gulam no, íte mor giyan no. Kiyólla aijjar protest or maze só na. Bout zone hoódde ki, añár dada, añár baf dada ede ki accíl, freedom fighter accíl, tó añí kiyólla no fai kuta? Halaki yián tó buzá zadde mane ki? Itará óile mane ki nize hoiya, ar zonoré doya no. Zibá niki alim odon uggwá hoódde nize hoiya, ar zonoré doya no, zate niki nizor ze boroya. Etolla bóli furan strategy one use goré de. Ze molla gaibó, taré be mui ki dim de, kuta dim de, hítare freedom fighter or fua banaiyaré. Sheikh Hasinar hotá óile keén hoilé báiyain, freedom fighter or fuainde no faile, razakaror fuainde faibo de niki? Ehón añárattú edde keén hoilé demakor modde, what is the meaning of razakar? Razakaror mana ki? Razakaror mana óile báiyain keén hoilé, ibá óile Persian uggwá lofzo razakar ibá. Razakaror mana óile volunteer otóba helper, zibá niki 21 or modde azad goijjé, zette niki Bangladesh iyanore Pakistanottú. Hétukkunor modde uggwá ki accíl? Army accíl, zibá niki paramilitary army. Íbar nam ki accíl hoilé razakar accíl. Íbar modde 50,000 foijjonto ki accíl? Army accíl, zibá niki Bangladecóre modot no goríyaré, mane East Bengalore modot no goríyaré, West Bengalore modot goijjé. West Bengal mane ziyán niki Pakistanor ki goijjé, modot goijjé. Yián olla bóli híyan tulóta ki 1972 or modde abar Sheikh Mujibur Rahmane ki faiye, dec, election or modde zitiyaré Prime Minister óiye, tarfore hétukkunor modde itarare tuaiyaré, mane ziín niki paramilitary hodún razakar accíl, 50,000 foijjonto hítarare tuai tuaiyaré maijjé. E híyan olla bóli itarare ki híyan tulóta razakar bóliyaré accíl de. Hétukkun foijjonto híya, hé halotti, hé ducmoni híyan aijjó foijjonto ki nibáiyer. Hénte ér bútottu kissú maincóre ziyólot gola diyé, ar 26,000 mainc foijjonto maincóre maf gorí diyé. Ar kissú maincóre, ar kissú manúic ziyán niki report ot diyé zana zade keén hoilé 2022 or modde daya sátto member ore ki fáñci diya giyé héen hoiyé. Te duwa gorí maincólla bóli, duwa gorí razakarolla bóli aijja fura dec, fura population ore ki gorér, giya gorér. Mane ki? Tumi onoráre hoiyum de strategy one use goró de dece. Honnán, zará niki mor gaibó, taré be mui dim de, zará molla, taré mui hábaim de, zará mor gulamiyot goríbo, taré be mui giya gorim de. Hotá óilde híyan. Accá, paramilitary ibáre de mari félaiye. Ítarare de maijjé, hodúnore ziyólot gola diyé, hodúnore ketikka goijjé, hodúnore giya goijjé. Tarforeyó kiyólla aijjó foijjonto razakar cóbdo yián, razakar íba zibá niki decór sáte decdrohi goijjé, íba kiyólla táigiyoi. Tar mane yián tó yián buzá zar né, zará niki mor fúañti asé, tarare be mui ki gorim de? Quota system dim de. Yián olla bóli aijja sá, quota system dibi de, tarare dibi de naki tarare no dibi de, aijja hodún. Mane hotá ekkán de hodún, अभी रुक भाई, तू देख मैं क्या क्या करता हूँ। Tarare dibi de, freedom fighter fuain tarare, añáre no dibi. Accá, thík asé tóile. Keén keén gorom, añára keén keén gorí fari tóile sai na, añára razakar hoddé ri, añárar baf dada freedom fighter táki bade. Onora cúruttu hoiyón de, hon freedom fighter, hon razakar, yián sorkare keén gorí hoi fare? Sorkare be hítarare agolti sai aijja ni, hín moriyaré sai giyói, ya moriyaré furi giyói, mori giyói, óre hoboror mazé to meçi boni giyói. Ziín niki freedom fighter, razakar, wagaira ókkol. Há, kissúkkun no tákibo ki bec bák. Ar cáz ókkol madum, kaida ekkán asé. Cáz maz to goi na, ítara to decór sáte goddari no gorér. Ítarar zoriya am pablikor uore hoctó aiyér de, ítarar zoriya am maincór uore toklif aiyér de. To báiyain, ére last ottu endiya gorí bana foijjé de, yíanor ekkán karon kiyén hoilé mor ziín niki ki asé, Bluetooth asé, Bluetooth or mazé charge furai giyói, yíanolla bóli mui hotá gán endiya gorí banaiyum, hoctó no aníban. Tóile báiyain, video óile eddúr kiyén hoilé, ehón de decór halot de bicí betala Bangladecór. Toi dua goró báiyain, halake de quota system yián de clear gorí di félaiye Sheikh Hasinaye, tarfore yó kiyólla andolon endilla bondó no ór. Zaga ba zaga ódde andolon ókkol soler. Yíanor mazé mui kissú honó clue di no farim, onoráre kissú hoit no farim. Andolon kiyólla endiya gorí soler de, kiyólla zonogonor hotá óile ziín niki mane ki añáráttu zan wagaira ókkol giyói, añárár am pablikor, añárár youth or ziín niki zan giyói, e zan hín firai do, ar noóile goti sári do. Ziín niki zonogonor demand hísabe zana zar deri, onorá de dekór hóbor tóbor, YouTube or mazé, Facebook or mazé hondilla hondilla sárer de, onorá de sait faror. Internet abar bondó óibo lager, zate niki abar bondó gorí dibo lager. Kiyólla decór crisis, decór de economy de endilla giri zailoi, decór de internet bondó óile aró decór loss. A kind of estimate hísab gora zade kiyén hoilé báiyain, Kissú din bondó accíl de, 53 koror dholar los óiye. Cúdu bank or mazé uggúa ekka dikka export import or dua tiañ uggúa íba loiyóre. Toi yá hodún los óibo sógoi yá. Ze hotoddin bondó accíl de, hotoddin loiyóre. Cáttar mazé cúdu. Toi video eddúr no bái, zodi mor video ibár mazé honó ekkán golot ogaira ókkol no niyalaiyó, zate ki mui education history lla bóli ki video banaiyum, ar héndilla purpose e video saibá, tarfore ki video eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar há, endilla video banaite beci hosto zagói bái. Etolla bóli Facebook ot saile ekka gori follow gori diba, ar zone share gori diba, ar zodi YouTube ot sódde gele channel ore subscribe gori diba.